Yo, noma ngubani ngoku? Yo, baby mama. Yo, ifuna ndo le nto le. Yo, ndifuna ndo le wey. Yo, andimamela. Onyongo, thumela imali. Kulindile. Ubuthe masemali uzayifaka izolo ngoku eyinto ngumncwadi eyifaka imali. Faka imali bhuti. Hayi Bhonyongo, faka imali. Yenza drama. Thini ekuseni apha? Phambene lo. Uzayithatha imali. Mkani ngiqalele. Yo sisi, yazi ufike kakubi ke ngoku. Yazi angisaphangeli. Angisaphangeli tumna. Kaloku umsebenzi ngulo waliphelelayo mina ecar wash. So ngoku imali ke andinayo. Mangikhamba uthe kuma nekhumla ngosasathandana uthe apha kuma utamkhulu wakho unazo ingoma. Uthini ngasucele yena nje akusengele uyazi ibisi yawulifumana apha kuwe. Ngoba mina imali mina angisenayo ke. Andazi ukuthi manje ithathe imali. Avele lo jini uzathatha imali. Jini. Yo. Ayibuza didika kumna ke lo mntana. Ufuna ntoni ngo? Mansuka man. Chini? Hayi Bhonyongo, ungabulengo ndiqhele kakubi mna. Ududu utamkhulu wam unazo inkomo. Zingelaphi iinkomo zikatamkhulu wam? Ngezakho okanye ngezakhe nguye de wayendimithesile okanye nguwe. Wabulengo ndigulele mna. Bhonyongo, thumela imali please. Ndiyakucela tu. Ndiyakucela ungafuni ndikhwele ndizapha iplate mna kuba ndivile kuthiwa umkile apha eMossel Bay. Wabulengo ndigulise mna. Inenza ithini ke ngoku le? Anamali andisipani Yo baby mama yangisokolisa naye man. Okay manje nginona yami mancane. Soze ngabe necebo lanwane smart. Ke nansi. Iyakhala. Nona yami grand. Unqabile man ukhona apha kuwe? Njengoba manje ndifuna ungincede man ndifuna uzapha kume ekhaya man. Asumhoyo malume akazokungxolisa mani zamani. Please nona yami khawuleza manje ndifuna ndidinga uncedo lwakho kubi apha kum. Yeah. Sure boy. Sure son. Hayi kaloku uyayikwazi. Bese ngxakini ikhona le. Hayi. Imali zayifumana ke ngoku. Don't want handouts for nobody, so I choose to wait. Gotta have eyes to the back of your head, never know who fake. Even real niggas fake when they want your place. That shit insane. Watch how I move every time that I step. Never know who a fucking. Bhonyongo, wangifonela fonini lo nqa. So I choose to wait. Ayingo Amanda fondini. Wenywe undifuna imali lomntana. Hayibo, unomntana kanti wena? Thenge ngayiqoni nje le we. Noma bakubambisa ibhantshi wena? Ajonga sana, aqhekeza ne. Yintoni ngo? Ibhantshi anombambisa ibhantshi mina ngo. Yeah. Awale ngiqhele bona aqhekeza. Ndanami lo wa. Nje. Hayi xolo ke Bhonyongo andili ungathi ungiqhekeze. Wawumithisela ntoni uAmanda wena? Phofu inobomi benalo uAmanda. Nami ndiyazisola kanjani na yami. Kodwa yena boy hayi umbi but umila. But uzisola ndiyazisola nami nangicinga into manomithisa mana Amanda. Next time uqaphele. Uyawathini ke ukwena ngokathi ufuna imali yomntana? Kaloku nantwana yami ndiye ndathi pha kuye ba. Mositamkhulu kunazi inkomo. Ndithi ke ngopha kuye ba. Cela utamkhulu akakusengele inkomo. Jiki nakafuni. Ndiyazi ke nami ba into yenza uyenza ke nona yami. Nixakekile bafundini. Uzawuthini ke lo muntu xa engafuni ucela utamkhulu wakhe amsengele ubisi? Andinamaka lo boy. And ke okwe ndiyakwazi nona yami. Unamacebo kaloku. And uyandazi? And ndiyakwazi boy. Thetha ndimamele. I'm fine. Tenga, and you? Yes. I want to check me, Perial. Okay, I'll wait. Okay. Yes. Yes. I'm still here, Mlungu. Don't worry. Me here. Yes. Me listen to you. Yeah. Yeah. Yes. Yeah, I'm listening. Okay, yes.
Malume. Yes. Don't stop talking. I'm listening, sir. Yes. Malume. Those the neighbors making noise music. I'm talking to you. Yes. Yes. Udini. Isikhumba sikamtyholi. Awuboni bona sefowunini apha kuthena uphamela. Hayi, uxolo malume. As I was saying, I want you to check for me, man. Okay, thank you for your time. We'll talk tomorrow, man. There's something now I must deal with. Okay, thank you. Ufuna ntoni kodini wena? Awuboni bani sefowunini? Uright ebenhloko? Kodini wena ulithunyelo man sis. Oh, hayi malume, into endizeleyo apha. Esasikolo. Sesafowuna malume. Bathi bana bazothumela iform nge-email bama ndisayine. Oh, okay mtshana. Ji. Ingxaki. Uqibile masuthethe. Malume angigqibaka. Aba bantu bathi bana kufuneka undithumele imali engaka nge 350 for i-accommodation lonto, ezanto accommodation lonto plus ne lunch for inyanga yonke. Oh, hayi nakuva boy. So izaba yi-350. Iyaphi la 50 rand? Ke ngabe yi-300 qha boy. Hayi ke andizoyazi ke na malume. But ungabafonela ubabuza. Bhanxa ngam, zawufuna nje ngakwazi ukhumsha, yeah? And it's just kanti yaniscama boy. Qhekeza inhloko. So idlo no malume, le 350 yanika mas. Anda kunika. Oh yanika ndiphi? Oh wena malume man. Yazibona mhlanje usewamhle man, nale jaji yakufanela no. Ebusweni ungathi umhlophe noma mhlophe. Uthini uthamse nona mhlanje uthamse iphonsi? Hey, kodini hamba apha. Thamse ngawujongeni. Hayi bona uthi izimanga iphonsi. Hey man, abayintoni ba? Malume number 1 wena. Hamba neka mwana. Hey. Manthumelo hey, yazi mancane mlibele ecebo lakhe lisebenzile kanene. Yara. Voice note ya. Iksenona yami, I hope great man. Mfondini, lisebenzile icebo mfondini. Umalume unike le 350. Wena kodwa namacebo akho wena bendikwazi. Yabona bendikuthembe nje nona yami. Nona yami man, befuna ukulima inkosi iqhano nona yami, uncedile nona yami yabo. Manthumelo mnana man, lebona le 350 anohlukene naye. Hayi man. Ndiyithumele 350 lewe, la 50 rand manditsale man, yandithenga ibhiya sibembili la akazoyiva tu la 50 rand akazoyiva, uyawufa, awufumana 300 apha kum. Kanti yenze le voice note rho yandohlukene nayo. Mandiyithumele bhetera man. Voice note uyawutsala. Done. Hey bro, quick, sethumele message. Uthina nguyo? 300 qha. Hayi serious ngolife wena. 300 rand qha. Uyalazi ibisemalini Bhonyongo? Bhonyongo right amhloko. Bhonyongo hayi akho serious le ngolife. Akho serious ngolife wena. Hayi wathakathwa wena akho serious le ngolife. 300 rand. Yo. Ngiyangixela lo. Ajonga sisa, suphambana wena, ufuna ndithini ntandi? Thumela le mali ngo. Ufuna ndithini? Ajonga manje icebo yazo yenze no better. Sendele back lo 300 rand better ndiyitshe cha mna. Thini? Awuzaba ufuna lo manje wena man. Akulingi ngiphamanele mina. Enye message futhi. Yema ngumntana othena lo lithunyelwa lo mntana na? Sis. Nobuthini ngo? Hayi jonga mntana senzayithumela kanti. Hayi zayithumela. Zayi-10 rand mna. Zayi-10 rand mna. Zayi-10 rand mna. Jonga, uyazi ke bhuti, ungakulinga undiphinde undibuze ngalo mntana mna ba utya ntoni unjani kanti fotele yena. Ungakulinga undiphambanisa neva. Ajonga zayithumela 300 rand. Ha, uthi mandiyithumele back onaze ntloni. Isent Bhonyongo. Sis. Hey, ndiyaqheleka apha kanti 24 ndiyangqela lo mntana. Jonga sisi wami. Jonga baba. Jonga ne. Ithumele back imali yami. Imali yami kakade. Zayityutywala ungenakwayo xa uyithumele back zayityutywala. Jonga mntasekhaya. Nalo ntwana leyo wandizalela yona. Lo mntana lowo akamhlanga noba mhle lo mntana lowo. Ungafika noma umntana welahle.
jonga sisi mna andingomnyama mna, I'm white. Lo mntana lowo umnyama, unzulu lo mntana lowo. Uzokana nomama isilahle. Enjonga sisa unambulelo wena. Awunambulelo wena, ndendiqaphela apha ngoba unambulelo. Ndenzinzame apha ukuthenga ibisi ka uthenga lonto. Awunambulelo, thumela back imali yami. Ngicenganga ngami. Kha. Ndive bonke ubhanqa buthetha apart from me. Cela kum imali kanti ufuna ubheja amankazana. Jo, zakubamba boy. Lala kusha. Fuck is scary. Mark my words.